Lɣic-ayi هو من أصعب lɣic. Li'annu lɣic-ayi ay aytma, iɛna tudert n lɛebd, وهو الزواج. Amek i yella lɣic deg zzwaǧ? Iwacu i d-nniɣ ay aytma lɣic deg zzwaǧ-ayi هو من أصعب lɣic? Li'annu teɛna lḥayat n bnadem. Ma yella yettwaderḥ-d, ma yella yettwakelleḥ, yeɛni ya imma ad ikemmel ḥayat-is merra akken ad yettwademmer, ya imma raḥ ad d-yas wass anda ara d-idemmer axxam-is. Ya imma ad iṣber lḥayat-is merra akken yettwademmer. Li'annu lḥaǧa ma yella tettwakelleḥ zi-s ur tettertaḥeḍ ara ɣer ɣur-s. Ya imma raḥ ad d-yas yiwen wass ad idemmer axxam-is. D acu i yeddemmiren d inebran? Amek i d-ittili lɣic deg zzwaǧ-ayi? Teqwa tiḥila tura. Teqwa tiḥila. Ad d-fkeɣ kra n lamtila i yellan deg lwaqiɛ, bac lɛebd ya imma ad iḥader iman-is, ya imma d netta beddat ad iḥader ur d-itteɣlay ara, yeɛni, deg lɣic-ayi. Tɛelmem ay aytma zzwaǧ, bac kan ad ibdu awal ḥaǧa zzwaǧ-ayi, llant-d xuṭuwat. Llant-d xuṭuwat. Awal xuṭwa, qal aqcic-nni, neɣ imawlan n uqcic-nni ad ssnen taqcict-ayini. Wa tt-id-xemmen deg nniya-nsen, wa tt-id-qesden, wa ad ruḥen ɣer imawlan n teqcict-ayi. Neɣ, akken i d-nniɣ deg ccreɛ-nneɣ, la ḥaraǧ, annu imawlan n teqcict ssnen leflani, annu في حد ذاته ad iqesden. D acu deg lɣaleb? Deg lɣaleb akka. D imawlan n uqcic i yellan qesden imawlan n teqcict. D waya d lɣaleb. D acu i d-iḍerrun mbeɛd? Tayyi ka مرحلة أولى. Lmerḥala lula nenna-d taqcict-ayi tura ara d-qesden imawlan n uqcic. Ya imma mi ara d-nehder ay aytma akka, ad nehder ya imma deg lǧaneb n uqcic neɣ deg lǧaneb n teqcict. Yeɛni lxedɛa-yi, d ukelleḥ-ayi, d lɣecc-ayi, akken i yezmer ad yili deg lǧaneb n uqcic neɣ deg lǧaneb n yimawlan n teqcict, akken yezmer ad yili deg lǧaneb n teqcict, wala kadalik deg lǧaneb n yimawlan n teqcict. F lḥaǧa tamezwart, annu lɛibad sseqsayen f teqcict-nni. Labudda taqcict-ayi tura, bac ad tt-tefkeḍ, bac ad tt-d-awiɣ i yelli, ilaq ad sseqsaɣ fell-as. Wala kadalik imawlan n teqcict, taqcict-ayi daɣen bac ad tt-fkeɣ, ilaq ad sseqsiɣ argaz-ayi menhu-t, wanisi-t, d acu-t, hal ilaq i yelli neɣ ur ilaq ara? Wayi d lwaǧeb. Walakin d acu d-ittilin d ṭṭrafik, d lɣic? Annu imawlan n teqcict, asmi ara sseqsin f uqcic-ayi, illa d acu tteffren d lɛib. Mačči d-neqqar lɣic-ayi, d acu-t lɣic-ayi? هو إخفاء العيوب. Kullec, deg lbiɛ, di ccra, kullec. D lḥaǧa i yellan d lɛib, ur k-t-id-ittbeyyin ara. Ad t-iffer. هو إخفاء العيوب. من بين إخفاء العيوب, d ṭṭrafik d lɣic i d-ittilin deg zzwaǧ-ayi, li'annu mbeɛd ṭṭrunt tiwuɣa ɣer zdat, mbeɛd ɣer zdat kullec ad d-iban. Lḥaqiqa ad tban, ad d-iban kullec ɣer zdat. Walakin, nniɣ-d ay aytma, هو من أصعب العيوب. Tettwakelleḥ-d deg ṭunubil, maɛlic, ṭunubil tzemreḍ ad tqeɛɛdeḍ-tt, tettwatu mécanicien, tesɛa lumpan, tesɛa winna, neɣ tettwatuci, awi-tt uṭuli, awi-tt winna, yella amek ara tqeɛɛdeḍ. Wa yella amek ara tsenzeḍ, ttlikidiḍ. Walakin tayi ay aytma d lḥayat-inek, ma yella tettwaḍerḥeḍ zi-s. فمن بين ay aytma ṭṭrafik, wa annu imawlan n uqcic, imawlan n teqcict, mi ara sseqsin f imawlan n uqcic, annu ssiyed-ayi amek? D lɛebd lɛali. Deg lɣaleb ay aytma imawlan akka, d lḥeqq ad sseqsin. Bɣan d lferḥ-nsen asmi ara d-fken yelli-tsen, urgaz bac ad bnun axxam n ddunit-agi, u ad ɛacen deg lehna, ad ɛacen deg sser. Ad walan taqcict-nsen akka tefreḥ. Allah ibarek, ma ca Allah, argaz-nni Allah ibarek, ma ca Allah. Xedmen axxam n ddunit. Asmi ara steqsin imawlan n teqcict f uqcic-agi, ttafeḍ deg lɣalib imawlan n teqcict heddren f lxir f mmi-sen. U ma yella testeqsaḍ lmuḥiṭ-nni i yellan, i yeɛnan aqcic-agi, d lexwal-is, d leɛmum-is, neɣ ḥetta dderya n lḥuma-nsen, tettafeḍ illa d acu i tteffren f urgaz-agi. Heddren fell-as ayen lɛali. Walakin lmuckil anda llat? Lmuckil n lexxer maḍi, asmi ara d-yili xlaṣ iwɣa-tt, d acu ara tt-découvrir teqcict-agi? D wayi d lɣecc. Ziɣen argaz-agi d asekran. Ziɣen argaz-agi d asekran. Ziɣen argaz-agi yettkeyyif la drogue. Wayi d lɣecc. F lexxer maḍi ad tt-découvrir teqcict-nni, ɛla annu argaz-agi ziɣen d asekran. Ziɣen yettkeyyif la drogue. Lahu siǧil qaḍa'i. Anda ara iruḥ ad iḥuf lxedma, ad belɛent fell-as tewwura. Iwacu? Dossier-ines yewsex. Irwa leḥbus. Wayi d lɣecc. Parce que lukan tenniḍ-as-d i imawlan-is deg lewwel annu argaz-agi d asekran, yella win ara d-iqeblen yelli-s tameṭṭut ad tili argaz d asekran? Ur iqebbel ara. Yella win ara d-iqeblen yelli-s annu argaz-agi irwa leḥbus, ad iqbel? Ur iqebbel ara. Aw d argaz yellan d amuṭin, yetteddu s ddwawi, ihlek, lahu maraḍ ɛuḍal, maraḍ muzmin, wa teffreḍ fell-as lehlak-nni. Umbeɛd deg ass-nni asmi ara d-yili tamma zzawaj, din ara tt-découvrir ziɣen tefkim-iyi-d argaz ihlek. Ziɣen tefkim-iyi-d argaz d amuṭin. Wayi d lɣic ay aytma. Wayi ur idiw ara. Kadalik min lɣic ay aytma, annu deg lewwel ad d-cebḥen imawlan-is, imawlan n uqcic-agi. Argaz d axeddam wa ɛlih leklam. Argaz d axeddam, yesɛa akken i s-qqaren axxam. Umbeɛd ziɣen waḥid lweqt ziɣen la xedma la gedma. Argaz ur idewwir ara, ur ixeddem ara, idewwir kan. Amek deg lewwel tennim-iyi-d d axeddam, tura ur ixeddem ara? Amek deg lewwel tennim-iyi-d yesɛa axxam, tura ur yesɛi ara axxam? Wayi min lɣic. Wayi kadalik aytma min lɣic. Kadalik aytma, neɣ ad yili min lɣic, ad yili qal matalan, sawa nniɣ deg lǧanib aytma, ma d-hedreɣ fi lǧanib, ḥetta deg lǧanib n teqcict. Ad yili zzawj-nni d amuṭin, yettṣwani iman-is ar psychiatre, ṭabib nefsani, ur s-d-qqaren ara deg lewwel. Alafa ziɣen ata t-ittaf yettṣwani. Mbeɛd iwacu ttawin-d lɛeqliya-nni, zewǧuh bac k-yeɛqel. Guma ad iɛqel, zewǧ-it ad iɛqel. Ama ziɣen netta, wiyi d lɣic ay aytma. Wiyi merra ay aytma, d lṭrafik i yellan ad idemmer lḥayat-is merra. Liannu, sawa deg lǧanib n uqcic neɣ deg lǧanib n teqcict, ad iqqim deg yiwen n lmawqif, hal ad ikemmel lḥayat-is merra waḥid d tmeṭṭut-ayini, neɣ tameṭṭut-ayi ad tkemmel merra lḥayat-is waḥid urgaz-ayi, neɣ ad ilin inebran, neɣ ad yili fasx lɛaqd. Ma yella ikker-d, akken i teḍra deg ḥedd n tmura ay aytma, yenna-yak yiwen wergaz iruḥ ad ixṭeb yiwet n teqcict. Asmi i yekcem ar ɣur-s, d aya i yekcem ar ɣur-s di rru'ya mubacaratan, ruḥ. Wayi min bayn anwaɛ lɣic. Rru'ya ccerɛiyya. Argaz, deg ccreɛ, iǧuz ad iruḥ ad iẓer tameṭṭut. S-iẓer, iwakken ad iẓer ma yella ad irtaḥ ɣur-s neɣ xaṭi. Imi s-qqaren rru'ya ccerɛiyya. Yenna-yak urgaz-ayi ikcem axxam, imawlan n teqcict, bac ad tt-iẓer. Yenna-yak mi s-tt-id-werran, werran-as-tt-id d taqcict n 20, 21 sna. Yenna-yak iqbel. Ixelleṣ merra ayen i d-iwwi ad ixelleṣ, d lmehr-nni, d lǧehaz-nni, d ddheb-nni, ixṣer merra tameɣra, ixṣer akken i s-qqaren lexṭubiya. Ayen i s-d-fkan d ccuruṭ merra i yeqbel. A taggara mi s-d-fkan, ur s-d-fkan ara taqcict-nni n 20, 21 sna, ṭebɛen-as-d yiwet n 26, 27 sna, tettemcabah-as akka cwiya, d acu iɛqel, iɛlem annu mačči d tinna i yeẓra d lewwel. Ziɣen imawlan-is bɣan ad s-d-likidin tameqqrant-nni, nnan-as tameẓyant-nni neɛlem raḥ ad truḥ, ad truḥ. Ma d ayagi ccreɛ ayetma d lḥeqq ad iṭleb lfesx, u ad iṭleb merra lɛiwaḍ, ayen i sen-d-ifka. U deg lxert akka d ayen i yeḍra. Iṭleb lfesx, yeḍra d ayen ibran. Rran-as-d merra ayen i d-yerra. Wayi min lɣic. Wayi min lɣic. Min lɣic ayetma i d-ittilin deg ṛṛu'ya ccerɛiyya, annu argaz mi ara iruḥ ad iẓer lmexṭuba-ines. Ṛṛu'ya ccerɛiyya, tiẓri akken i s-neqqar akkenni. Ur d-iwwi ara taqcict-nni ayetma, annu ad tdelles f urgaz-ayi. Wi s-qqaren tedlis, wi s-qqaren lɣecc. Min bayn tedlis, min bayn lɣecc, tewṣil cceɛr. Acu meɛna tewṣil cceɛr-ayi? Taqcict-ayi, larubbama cceɛr-is diri-t, larubbama cceɛr-is ittenṣab, larubbama cceɛr-is iferreɣ merra, larubbama cceɛr-is akken i s-qqaren terɣa, terɣa deg lǧiha-yi, neɣ tettwacweh deg lǧiha-yi. D acu ara texdem? Ad tawi tinna ara s-ireqqɛen cceɛr-is, wi s-qqaren ttewṣil. Akken s-qqaren lbaruka-nni, ad s-tqeɛɛed cceɛr-is merra, ɛla asas annu ur tesɛi ara lɛib. Wayi fi ḥedd datihi inha fell-as Nnabi ɛalayhi ṣṣalatu wassalam. I d-iqqar Nnabi ɛalayhi ṣṣalatu wassalam: لعن الله الواصلة والمستوصلة، لأنه من التدليس. Tameṭṭut mačči d win i cceɛr-is, truḥ tcebbeḥ-d iman-is cceɛr iṣṭinaɛi bac ad tban annu tecbeḥ, umbeɛd azekka mi ara d-yili zzwaǧ, mačči d win i cceɛr-i kan. Mi ara tekkes akken i s-qqaren lbaruka-nni, ziɣen, ya imma ad tt-yaf d taferṭast, ya imma cceɛr-is diri-t, ya imma terɣa deg lǧiha, wayi min lɣic. Amek ara yexdem tura argaz-ayi? Ad yettwademmer. Atan derrḥen-iyi-d. Ad ikemmel ḥayat-is, neɣ ad iɛawed ad yessuprimi? Ma yessuprimi, illa d acu i yexṣer? Ixṣer d lmehr-nni, lǧehaz-nni, tameɣra-nni, d lifrini n tmeɣra-nni. Tayi d lexṣara d tameqqrant. Kadalik min lɣic ayetma, annu deg tiẓri, ṛṛu'ya ccerɛiyya, annu taqcict-nni ad tawi ayen umi s-qqaren, ad s-txemmen lmakyaj, ad tt-id-cebbḥen. Wayi ur d-iwwi ara. Li'annu wayi yetteffer ṣṣura ṭṭabiɛiyya i tmeṭṭut-nni. Li'annu ma yella txedmeḍ-as-d lmakyaj-nni, tkeḥḥleḍ-as-d aɛyun-nni, txedmeḍ-as-d, tameṭṭut yettarra-tt akken biḥedd datiha tecbeḥ. Mi ara tt-iwali akken tecbeḥ, balak ad t-id-tɣur. Walakin ma yella iẓra-tt bla lmakyaj, dinna ara d-idisidi acku ad tt-iqbel neɣ ur tt-iqbel ara, li'annu tameṭṭut-ayi, ay argaz lɛali, ad iɛac did-s lḥayat-is merra deg uxxam-is, mačči s lmakyaj ara d-iɛac did-s. Mačči s lmakyaj ara d-iɛac did-s, yebɣa ad tt-iẓer deg lḥaqiqa, deg ṣṣura-ines ṭṭabiɛiyya. Ma yella teɛǧeb-as, Allahu barik. Ma yella ur s-teɛǧib ara, d lḥeqq-is. Ama bac ad truḥ ad tmakyi, u ad texdem dik zzina-nni deg wudem-is ikkel, wayi ayetma ur d-iwwi ara. Wayi kadalik ayetma yuɛtabar min lɣic. Min lɣic kadalik ayetma, تزيين المرأة بوضع عدسات لاصقة. Lxalat-nni i ixeddmen tura lɛadasat-nni deg wallen-nsent, ma tebɣa ad texdem matalan les yeux verts, bac ad tecbeḥ iman-is. Amek i s-qqarent? Ṣaḥit, ak ibarek Rebbi. Bac ad tban-d ɛla annu tesɛa les yeux verts neɣ d allen lɛali, u nettat mačči d allen d'origine. Mačči d allen-is laṣli. Tenna-yi-d ssid, ad s-ibarek Rebbi. Ameɛda azekka ad tt-yawi axxam, ad tt-yaf mačči d tinna merra. Wayi ur d-iwwi ara. Wayi kadalik ayetma yuɛtabar min lɣic. Tameṭṭut ad s-teffeɣ-d kadalik telsa-d ṭṭalu. Mbeɛd ad tt-iwali, Allah ibarek, d taṭwalant. Umbeɛd azekka-s d azekka mi ara tekcem d axxam, izahen ad tt-yaf d tagezlant. Wayi kadalik min lɣic. Wayi kadalik aytma ur d-iwwi ara. Deg lǧanib n urgaz, deg lǧanib n teqcict, وضع أسنان اصطناعية. وضع أسنان اصطناعية. La qadder Allah argaz-nni neɣ tameṭṭut-nni, iṭra-d ḥadit. Iṭra-d ḥadit, tiɣennusin-is i ukessar i usawen ɣlint. Truḥ texdem l'appareil. Ilaq ad s-tesbeyneḍ. Pourvu que atan tiɣennusin ɣlint, texdem l'appareil. Ma yella mucawwaha, ilaq ad s-tesbeyneḍ. Ma yella illa-d kra akken i s-qqaren n terɣi deg lǧetta-is, ilaq ad s-tiniḍ, ilaq ur tetteffreḍ ula d lɛib. وإلا يعتبر ذلك، يعتبر ذلك aytma ɣic. Wayi merra amek i s-qqaren? Qqaren-as قناع اصطناعي. Am yiwen iruḥ ad iẓer yiwet, ur tt-ittẓar ara ṣṣura-ines ṭabiɛiyya, ad iẓer lmask-nni, lqinaɛ-nni kan. Azekka seld azekka ad teddu d axxam-is, ad ikkes lqinaɛ-nni, ad yettwademmer. Mačči d tinna merra i s-d-fkan. Mačči d tinna merra i yenwa. Wayi kadalik aytma من الغش. ومن الغش كذلك aytma تعليق الزواج أو تعليق الزوجة أو التماطل أو تضييع حياتها. Acḥal i d-iṭerran deg waytmaten-nneɣ akka, ما يسمى بالوعد بالزواج. Lexṭubiya aytma, acu s-qqaren lexṭubiya? Mi ara iruḥ ad ixṭeb yiwen wayeḍ, qqaren-as الوعد بالزواج. Mi ara d-iqbel, الدليل على أنه خلاص تواعدوا بالزواج. Umbeɛd ay argaz, aw qal nexdem tameɣra, qabel. Umbeɛd qabel ittafk-itt i qabel, wayeḍ-nni ittafk-itt i wabel. Ad iqmec allen-is, ad tafeḍ taqcict-nni isruḥ-as 5 snin deg lḥayat-is. Imawlan n teqcict ttɛassan argaz-agi, aw qal nexdem tameɣra. Wellah ar aql-i ttheyyiɣ-d iman-iw, ṣebrit kan, ṣber mi cwiya kan, aql-i ad regleɣ cwiya leḥwayeǧ, akka ad regleɣ iman-iw, ncallah. Ad d-yaf 5 snin, yelli-s ruḥent seg lḥayat-is. F lexret, kullec annulé. Wayi بالله عليكم aytma, mačči d lɣict? Sruḥet-as i teqcict-agi 5 snin deg lḥayat-is. Wa ayen ara d-isruḥ lɛebd deg lḥayat-is, لا يعوض. Akken i d-nniɣ, هو من أصعب أنواع الغش. Ttwakelḥeḍ deg ṭunubil, tzemreḍ ad tt-trikipiriḍ. Ttwakelḥeḍ deg sselɛa, tzemreḍ ad tt-trikipiriḍ. Ttwakelḥeḍ, tzemreḍ ad tt-trikipiriḍ. Walakin ma yella tettwakelḥeḍ deg lḥayat-inek, wayen yewɛer. Wayen yewɛer aytma. Idan wwiɣ-d ɛla ɛuǧala kan aytma akka-yi, الغش في الزواج.